Чырткем, Пелагея, маке тусыд мӧзмыт. Кыӵе ужъёсыд? Эн но юа. Маке луиз шат? Номыр но ӧз лу. Уд висиськы тон меда? Уг. Мылкыдыд урод-а? О-о. Я, мар луиз? Мӧзмыт, номыр но вылез улонам ӧвӧл. Соку ойдо юртты мыным урокъёсты нуыны. Со юрттоз шат? Конечно, мӧзмонлэсь эмъюм со ӟеч уж. Зэм но. Эшъёс, нош тӥляд кыӵе мылкыдды? Ваньмыз умой-а? Сегодня мы поговорим о вопросительных конструкциях. Вопросительные предложения могут содержать вопросительные частицы, например, те, которые мы использовали в диалоге. «А» добавляем к главному по смыслу слову. Чебер-а? Тон-а со? Вераськод-а, уд-а? Тынад ваньмон дырыд вань-а? «О» добавляем к вопросительным местоимениям, с которыми мы познакомимся позднее. Кӧня одыр? Кин со? Шат означает разве, неужто. Кошкиз шат? Тон ужаськод шат? Меда означает же, может ли. Лыктоз меда? Бер ини меда? Иногда в вопросе мы не используем вопросительные частицы. Тогда главное по смыслу слово выделяется интонацией. Например, Пелагея мӧзме. Пелагея мӧзме? Пелагея мӧзме? Чтобы ответить утвердительно, мы используем частицы бен или бон, о-о или ы-ы. Они выражают одно и то же значение «да». Универсальной частицы «нет» в удмуртском языке не существует. Глагол ӧвӧл, означающий «не» или «нет», используется, когда вопрос не относится к глаголу-сказуемому. Им мы выражаем отсутствие чего-то или какого-то качества. Тон студент? Ӧвӧл. Со азьтэм? Ӧвӧл. Сандыр Ижкарысь? Ӧвӧл. Когда вопрос относится к глаголу, мы используем вспомогательные глаголы. В разных временах и лицах они могут отличаться. Эти вспомогательные глаголы мы проходили на девятом уроке прошлого сезона видеокурсов. Рекомендую посмотреть этот урок и вернуться к нашему. Мон мӧзмисько? Уг. Тон мӧзмиськод? Уд. Со мӧзме? Уг. Ми мӧзмиськомы? Ум. Тӥ мӧзмиськоды? Уд. Соос мӧзмо? Уг. В будущем времени мы используем те же глаголы, что в настоящем. А сейчас вспомним вспомогательные глаголы в прошлом времени. Мон мӧзми? Ӧй. Тон мӧзмид? Ӧд. Со мӧзмиз? Ӧз. Ми мӧзмимы? Ӧм. Тӥ мӧзмиды? Ӧд. Соос мӧзмизы? Ӧз. Артём, тодӥськод-а, кӧня асьме элькунамы ёрос? 25. Нош кӧня кар? Вить. Нош кыӵе тынад яратоно интыед? Конечно, Пичи Пурга ёрос. Нош малы со тыныд дуно? Со мынам доре. Нош тыныд кудӥз ёрос яра? Алнаш. Тон отын вордскид шат? О-о. Нош ма понна тон сое яратӥськод? Мынам отын семьяе улэ. Кӧня, кыӵе, малы, кудӥз, ма понна. Всё это вопросительные слова. Кроме того, мы используем местоимения кин, кто, и ма, что. Вопросительные местоимения изменяются по падежам. Склонение местоимений по падежам вы можете увидеть, пройдя по ссылке в описании. Артём, мон мӧзмыса уг улы ни, мон выль проект малпай. Кулэ стиль но логотип малпаны фестивальлы, собере эшшо сайт лэсьтоно луоз на. Тон юрттод-а мыным дизайнэн? Мон-а? Ми. Тӥ-а? Кин со тӥ? Юрттоз мон ами. Кин? Мон ами. Удмурт дизайн огин. Соос сайт но кылдытозы, чебер логотип но суредалозы, фестивальлы афиша быдэстозы, сувениръёс но лэсьтозы. Куара огинмылы но соос логотип малпазы. Мыным туж кельше. Ма, тынад футболкаед но «Монамилэсь» ук. Со кузьым. Эшшо соос чебер сувениръёс лэсьто. Ссылка шедьтоды видео улын. Таин урокмы йылпумъяськиз. Ваньзэ валады-а? Юанъёсты кылдӥзы меда? Юанъёсты вань ке, комментариосы гожтэлэ. Нош таин ӟеч луэ.